Nsanje ndi Chikwawa talandira ma refugees ochuluka kwambiri kuchokera ku Mozambique. Anthu aku Mozambique akuthawa nkhondo imene yayambika mdziko mwawo, ziwawa chifukwa cha zisankho zimene zidachitika chaka chathachi zomwe sizidayende bwino. Ndimafuna ndipemphe inu amene mukuyendesa chisankho mdziko lino, a MEC, zimene zikuchitika ku Mozambique muphunzirepo ndithu, muphunzirepo. Imvani zimene Amalawi tikunena, amipingo tikunena, mabishopu zimene akuyankhula. Dziko la Malawi ndi dziko la mtendere. Sitifuna zimene zikuchitika ku Mozambique zachitike mdziko lino. Chonde, anthu ku Mozambique mtendere alibe, kuli ziwawa zoopsa, anthu akufa, anthu akusowa mtendere. Ine ndikukupemphani inu a MEC aku Malawi, chisankho chathu chimene chili chaka chino, chonde, makina ena aliwonse asadzagwire ntchito, adzayambisa ziwawa. Makina ena aliwonse asadzagwire ntchito, zagwiriseni manual, zawerengeni 1 1 mpaka kaya pazatenga 10 days, kaya pazatenga masiku ochuluka mwa mtundu wanji, koma tikufuna m'Malawi muzakhale bata, muzakhale mtendere. Chonde, tili ndi anthu okalamba, tili ndi anthu aulumali, tili ndi anthu ovutika mdziko lathu lino. Ah, pasapezeke munthu okonda ozikonda iye yekha. Chisankho chimene chichitika muno si cha banja la munthu, ndi cha Amalawi. Mwina kumvanso zonena za Amalawi. Ndikupempheni amipingo, mabishop, ma archbishop, makamaka achikatolika anzathu, ma reverend a CCAP, musakhale chete ngati anthu a Mulungu. Mabungwe achikhristu, mabungwe oyima panokha, musakhale chete. Pamene kulumpha dzenje timalionera patali, izi zimene zikuchitika ku Mozambiki zitiphunzitse ife Amalawi, zitiphunzitse. Dziko la Malawi ndi dziko losauka. Pano anthu akusowa mtendere, akusowa chakudya. Ah, anthu atsogoleri athu amakonda kunama, atinamiza posachedwa pompano mdziko muno muli chakudya. Lero chakudya m'Malawi muno mulibe. Atinamiza posachedwa pompano kuti asegula njanji ku Nsanjeko, azinali zaboza. Atsogoleri athu ndi onama kwambiri. Ndiye ndimafuna ndikupempheni inu abale amipingo, mabishop, amabungwe, musakhale chete. Tikufuna bata amene tili na m'Malawi azapitilire. Ndine mtumiki wanu mwa Ambuye, Bishop W Kachenje. Ambuye saudaliseni. Shalom.